Berenang dulu, guys. Di sini kebetulan namanya air mini water. Namanya air berik kecil. Kalau itu berik itu kecil, bukan besar. Lawan kata besar berik. Nah, kita tempatnya wow, sangat wow. Tapi sayangnya tempat kita sholat cuma satu tempat, jadi kita gilir-giliran untuk ibadah sholat zuhurnya di sini. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung saudara-saudaraku. Cuma kan jangan lupa di-like, like, like dulu. Ya, kembali, An. Ah, kayak saya syuting. Itu yang nang live endah. Cek, cek. Cek, cek, cek. Huh, waternya is demeneng. Waalaikumsalam, Siti Iriani, Jakarta hadir, Bang. Terima kasih. Jangan lupa di-like, like, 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 like-nya ya. Ini, oh, ini, ah? Mulan sugul anu job. Ya, apa? Amilu mulan sugul job. Sugul job apa? Nyanyi. Lembe? Ete, nah, lakukan dan mantep kan si Pandi. Sai? Rian. Turun. Rian, oh, yang kang anu sekali-kali. Hongkong hadir, Bang, terima kasih. Oh, kalau mah habis sekali selesai anu puasa. Imbal madu julu dengan. Waalaikumsalam, udah biasa, terima kasih Nur Hayati, suara Bang Musrin, Bang. Ya, ini Bang Musrin ini. Waalaikumsalam warahmatullahi. Airnya bening-bening, sebening kaca ini dah ini. Kalau Anda ingin melihat air ikan di dalam kolam ini, nah, itu ada ikannya tapi kecil-kecil itu. Senyummu. Lokasi hadir, Bang. Oh, Bekasi. Ah. Wah, airnya bening seperti senyummu. Aduh, basah. Oh, ini daerah perairan. Kalau di sini memang airnya sejuk dan wow, pokoknya nih. Mari merapat tuh. Mas Ruslan itu terlihat bening-bening ini. Yang mau cari bening, nah, ini yang nanyain bening-bening ini sudah ada bening-bening di sini. Ah, yok mah, yok ke ini, ini, ini. Suara, ya, Bang Musrin. Air yang bening, Bang Nasrowel. Bekasi hadir, terima kasih. Bang Panjulnya lagi naik. Nah. Anu, baru konten negatif baca nanti. Konten negatif. Ah. Piye, apa kan, piye? Wah, airnya bening sekali. Salam buat semuanya ya, Bang. Waalaikumsalam. Bireng ora lahir lah, pacuan Dayat. Sepe Dani Ramadopang nih? Pandi, Pandi, Pandi. Lah, beserkel ke badok te bare Pandi. Ndeq milu. Teh, teh, Pandi, teh, bawa, teh. Akal doang Pandi nih. Birain? Oh, iya, iya. Ziarah kunjungan, eh. Bang. Pasangan epek tie, nu epek gitar ya, kadu toloq leq pemuaq ke. Tedoq bae makar ndeq milu ah. Gergaji ndeq bae bertian die. Kebot, kebot. Semelaloq empamer tian ni kebot. Makane tebalik kamera, Bang. Iya, kena tendang juga, tebalik. Wah, deh. Wah, di sini banyak pohon durian. Pohon doang, ndaraq buaq, piraku. Hari ini aku dapat sidat. Lalu aku masak saja. Kelenge base deh, mana anu. Ngaji dengan menu jadi ciri khas dengan ni. Lamun ndeq ngeraos menu, dan mungkin 1 juta subscriber. Ya, sholatnya di tempat-tempat yang alami, ya, alami gati. Nanti kita coba cari kelapa yang jatuh. Lengkap jamaq isin, leq tini araq banok potong, araq pelagu. Wah, di sini juga ada pohon sukun. Ya, apa bahasa Indonesia sukun, Pak? Sukun, wah, jage. Kuloh meno. Pinang. Hah? Pinang dong buaq. Apa? Oh iya, sukun. Sukun, jaq sukun no. Di penggitan sukun itu. Susun. Penggitan sukun itu. Lepas dia. Dia bisa samping dia lantik, Bang. Ni kita lepas tu. Bonyok. Oh iya, tu sedot tai masyarakat ni. Itu. Kan mesin dia le bawaan dia. Merintah yang ambil tahun. Merintah. Merintah deh. Ini kan nyedot berarti. Sudah tahu. Nah, 8.30 aku biar datang balik. Jauh, nas. Tumbek beda tangga tepejan yang gebian baok. Eloh, tulen, tulen motong ajan. Terus te leq tepindah te saq ke jam 3 neno. Ni leq pindah ni leq penginem. Goyo. Nyempate, nyempate dia, anu, no, wayah no, mene nekene langsung maeh tuleq, maeh dendeq, wah main sekali-kali nekene dendeq menu ni. Nah, terus makan burung, mbe tao sate komen anu, selamat datang Pandawa, ini anu. Nuansa anu. Hah? Pandawa, harapan datang, lain datang, nuansa datang, no. Iyo, leq tu, leq telang, telang. Tengah jam. Tengah jam. Halo, guys. Coba kan dia angen-angen anu abot, lamun kemalem ni, Pak, laguq deh, balik angen tukang dan araq masih ke ongkos ni. Pada kah puasa, pada anu pindah. Apa? Perkosa. Jari ruen deh. Wah, jari pasang anu, pasang kaca, pasang anu, ram. Cat wah jari. Berarti pelaksanaan tu SP kebidanan tu soal nuntut. Kebidanan tu ya pindah ke atas. Lapuk. Ndeq ngajuang pinjaman te? Di kampus? Pinjaman apa? Ndeq nyinggaq. Pinjaman apa? Kepeng, nah, singgaq. Dari apa? Baun deh. Kepeng. Ini nih, suruh dengan urus berkas doang. Nah, itu nih, pinjaman. Pire minimal? Ya? Pire minimal? 30. Minimal karbon, Bos. 30 juta. Terus kali gajian pire saq setor? 606 pire? Ndeq kekenjaqan. Kena jari loloq gaji. 3 tahun. Abot. Lemaq syarat senine, karena malah berusaha. Demek engkah anu lah, engkah begawean, lu turun deh. Pokok si main memang usaha sendiri. Lemaq syarat senine, karena malah berusaha. 3 tahun. Dah, nurut mbait 10 araq setahun. Tetep anu, Pandi ni araq doang share, TikTok. Iye doang, wantat nani lah, nanti masa sekali seminggu laguq pokokne tetep tame araq jarin kesempatan temboyaq jelo Selase aku leq bale bebeq lagu kena. Aku mbe latihan? Latihan. Berarti Jumat doang? Berarti anu, jelo Selase libur total lah istilahnya. Lamun saq ndeq begawean pagi tiap hari, pirang-pirang kali kena latihan, tetep tedit-dit lagu, bebeq lagu, ha pagi leq bale lagu kan baru tedoang nambah begawean, berembe dengan. Astaga. Lupaq ke. Oh, sempat lang. Sambung bae. Ngeros angkat jari anu, nanti selesai. Ulang, au. Ndeq, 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 ndeq. Lupaq ke jangkrik. Mun DJ doang. DJ, Pak. Gendang beleq tie anu, ang. Iya, anu, Pak. Gendang beleq anu. Apa orang? Kidung Dalem nih, anu. Langsung tebenet. Mana? Ape ni nulis Pak Andi ni, ha, lasingan pasangan, epewek kunin, kene epewek kunin. Nani araq dengan suruq temaen lan bulan puase laguq jauq lagu religi ndeq tebani, terlantar terawih, tidak malik bae, ndeq teraraq kepeng tuh. Jauq lagu religi laguq lan. Maen telu kali seminggu. Leq Aston. Acara-acara dengan buka bersama nu. Lagu-lagu leriji. Religi. Jadi lagu, nah. Terlantar leq terawih, lan sekali mbeh jage dait. Lemaq jaq puase lueq kesempatan tebaq banyak lagu lemaq. Lah, ape agendang anu ah, sepuase. Dari persiapan lagu tugul sehingga sepuase berembe entan, ndeq bedait sekali seminggu, kayak. Iya, berada di rumah doang. Angkep endah separo, iya, dia kan tumben ane, anu nih, setahun pertama irama. Araq doang beber sama irama. Paling kan dia milu lah itu, beber irama. Mereka sendiri. Dia kalau datang. Beber hapiran. Baru tuh tak tele balai pandi di kebon. Ah. Lah, anu, perintah kan pasang sepatu ndeq one. Hahaha, lasingan pasangan ebek. Apa kan nulis pandi? Internet, aku waktu ini. Oke, guys, kita langsung menuju ke lokasi makan siang. Makan siang dulu. Lokasinya di Aiq Beri. Bila nyongkol jok Semarang. Eh, apa namanya, Sengkerang? Stanggor. Oh, Stanggor. Ya, Stanggor. Stanggor. Stanggor, Stanggor. Nujak ke selatan. Mana Mbak Dek, Mbak Nian ya, numpang sholat di atas dia. Kita di sini yang cowok-cowok. Sakit apa, Mbak Nian? Tahu bian itu demam, timpus bian. Tabeq, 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 tabeq. Bang Hir, amin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya, ini yang nanyain Mbak Nianya tadi sudah kami info konfirmasi kemarin, Mbak Nia sakit. Jadi alhamdulillah sekarang sudah mulai pemulihan, walaupun dia makannya sedikit saja, sedikit saja, jangan banyak-banyak. Ah, dikit aja, jangan banyak-banyak. Dikit-dikit aja. Ini jaq inem nih. Inar apa ya, anget lah singan Hir. Ah, inem doang lah nih. Mulai bawa anu ya, air break. Air break. Air kecil. Sedap ini ya. Langsung betumpah tuh. Lagi di mana kalau kosong? Mio komak nih. Masa komak nih? Ini Hir tuh, tuh. Mas Hir. Hah? Ini leket jaga silan leket. Eh, parah itu toa. Hayu ndeq bani, Wi. Hayu ndeq bani nih. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Mari makan, guys. Ini harus lah. Lord apa? Saya ya, Lord Haris, wah, mangan ya. Pokemon. Dia TikTokan apa, Dek? Makan dulu, guys. Nanti kita ngeraos lagi. Mereka sepatu. Doraemon. Ini pokoknya ini kata ganti apa, Ren? Pangkok. Pangkok. Lupa, lupa, lupa. Hangat nih. Hangat. Nasi ini hangat, hangat. Beratan dia di Lombok. Oh, tukang dua. Barang tukang. Tukang tambah. Wih, baru bator. Yot, nu yot. Eja doang aja sempurna lagu dia. Anding rokok sempurna. Agian menang. Bungkus jauh, weh. Bungkus jauh, nane. No, Arya tuh suka ganti ini, ini. Lagi yang lalu. Balik nih. Wah. Pindah tukar. Wah, gue baru kerja tukar nih. Tukar mah. Selamat makan, terima kasih Mas Rusman. Bang, nggak lihat menunya. Oh, ini menunya ada perasaan ini, urapnya. Serbuk, ares, dan daging ikan dalam ser. Oh, komak nih juan diri nih. Piran aja laguan cantik, laguan rapik nu. Insya Allah engkah puasa. Waalaikumsalam Ahmad Farid. Mbak Nia kok tak jaga body? Dia kurang sehat ya. Semalam dia masuk infus satu dus. Eh, satu dus. Satu apa, Ren? Satu apa? Satu apa, Ren, kemarin? Satu botol ya? Satu PCS. Haris milu Bang, aoq niki. Bang suruh Mbak Nia makan ubat. Abah kemudian ubat colok nih. Apa kabar Bang Mustika Sari? Alhamdulillah. Kabar baik. Nia sakit apa? Naso demam dan meriang, merindukan kasih sayang. Salam buat Cak Aye, Bang. Hah? Ini baik kembali. Salam untuk Mbak Nia. Cantik. Ndin cantik nani sakit. Mbak Nia sakit namanya. Mbak Nia cakit. Mbak Nia cakit namanya, bukan Mbak Nia cantik. Cak Aye lagi apaan tuh? Lagi biasa lah nongkrong. Selesai mak. No, kan datang aja aja malik. Ya Allah, si tahu nih pen gawe nih. Tokol-tokol tejuan aja aja ndeq salah deh. Kenapa nggak ada suaranya, Bang? Yuh. Oh, kedok berarti ini dengan suara. Semua alhamdulillah sehat nih Kak Yeza. Habis makan siang jangan lupa ngopi hitam Bang Nasri ya. Kalau ada kopi putih, kopi putih mah. Oh, ini ada namanya ini crepe. Oh, enggak pernah. Tempe, tempe. Payak, payak. Wawancarain dia nih. Terima kasih. Biru apa biru nangkok macam ni. Iya dah ni. Ini araq mahal buat bintang. Nangis dulu nih, mantep ya ini. Lah, datang nyembuh ya, buat nyampah. Waalaikumsalam. Pernah nih ya? Udah napa kok? Loh, udah napa jam? Lueq pengalaman jari grup kecimol bilang gubuk dasan tot peterus, alhamdulillah. Jalani. Apa muka masam terus Pak Depul mule sebeng. Nama barunya sekarang Pak Depul jadi Kupi Galang. Kupi Galang aran ane. Ini baru deh. Kupi Galang. Geri kuat ngopi kan kuat tindoq. Ini Kupi Galang. Dia kopi gula, Kupi Galang. Dengan ngopi kan kuat kadang. Aku ni tok kalau ni. Bilangin sama Aye, Bang Nasro jangan banyak begadang. Enggak, sekarang dia berdagang nanti. Enggak. Lah, ngelamang kasih dia mele terima maiq doang. Ya, boleh lama tengok live nanti mari sholat. Alhamdulillah, untuk menjawab, terima kasih. Bang Ipul berarti dimatiin dah nyulut lagi. Oh ya, kalau masalah asap rokok, dia memang nomor satu. Dia ini tak ada henti-hentinya mengasap dia ini. Bang, komak itu apa? Komak itu kalau mako. Mako disebut berkali-kali dan ucap dengan cepat-cepat maka menjadi komak. Mako, mako, mako. Nah, itu kan. Bang, suruh Mbak Nia bawa lagu Kopi Masih. Dimasuk Kopi Masih. Nah, iya kan? Kalau disebut berulang-ulang dengan cepat itu makan jadi mako. Waalaikumsalam Dayah. Iya. Langsung salam buat pemain Irama semua. Waalaikumsalam semua. Tumben Mbak Nia selesai makan. Iya, dia kurang nafsu makan dikarenakan dia kurang sehat, dia demam semalam. Siapa bilang Mama Dirga puasa Senin Kemis lagi makan yang banyak tetap fit? Ya kan sebentar lagi bukan Senin Kemis sekarang lagi kita puasa, hari Senin sampai Minggu lagi, Senin lagi kita puasa besok. Budaya Sasak spektakuler, budaya sesat. Budaya Sembawa. Bang Nasrul yang Yogi mana Yogi di rumah? Oh, di anu kantornya dia kerja. Halo Kak Dewi Singapura hadir, terima kasih. Mbe Bang Apok tumben dek iya live lau makan deh boye dengan lah sian. Nu, oh live Facebook dia. Kemai ruan jaje Lombok tie, alhamdulillah maiq doang mun telapah semeton. Bang Nasrul salah asisten Bang Na Ajep kemana? Ah, dia sekarang merantau ke negeri seberang. Dia ke Bima. Setanggor, loteng iku bang. Deh, anu nih. Apa ren hani nih, hani? Ai berik namanya ini. Ya nyongkolannya nanti ke Setanggor. Apa bahasa Inggris air berik, Bang? Hah? Small water, small. Bang Nas kemarin nggak live, nggak live kemarin itu nggak ada pul, nggak ada siapa? Sinyal saya kemarin semeton. Mbe Jong Hutang, Mbe Jong Hutang. Oh, ini Jong Hutang ini. Senggol lah, senggol dong. Banyuwangi hadir bang. Wow, air harum ini. Banyuwangi. Setanggor loteng lain nyongkol nggih. Maraq nike Hairul Anwar nyolot dulu. Colok pun. 500 aja nih ini. Nyalon lagu rokoknya segudang nih mau. Gas kurang. Ya mulai, Komandan. Nah, kamu kan jaga dia. Waalaikumsalam, Anun Anun. Bos, Mbak Nia kalau lagi nggak enak badan jangan lupa minum obat. Udah nih dia minum obat tadi tuh. Dia ke tensinya turun, dia down, down. Dia harus makan daging banyak-banyak ini, makanya kita siapkan daging, ada daging apa nih? Daging jawak jago nih. Tumben sekarang Cak Aye senyum-senyum bahagia. Alhamdulillah dengan bahagia. Komen masih dengan susah sus. Spill dancer baru. Eh, ini naraq baru dancer, dancer let-let doang nih. Baru, baru sugul. Ah, baru nu baru nu sugul. Kenapa dipanggil Ijong Kutang? Karena langsung kita tanya sama anu, siapa itu ketua nih? Saya lebih tahu. Arya, kenapa dipanggil Ijong Kutang ini nih? Karena Karena dia memakai kutang Yana. Kutang Yana. Oh, ada tragedi ketika Ijong menggunakan kutang kemarin, dia hampir menjadi banci. Ada lebih biang kita foton, biang kita foton. Araq foton. Loro. Wah, spill foto kadu kutang. Ah, mana, mana, ada, ada. Nah. Kita lihat buktinya ada di HP-nya Arya. Biar kalian semua tahu penyebab dia dipanggil Ijong Kutang. Mau tahu dengan no. Penasaran. Terangan jo HP nih. Aduh, pulase rapet nih. Pulase. Bulan puasa nih, nih. Eh, kanak nih, kanak. Udah ya. Ayo dong, ayo dong, ayo dong. 3 detik, 3 detik. Bung Tiang hadir, Bang. Tipaq Bang Apok. Oh, nih Bang Apok. Hai, Ahmad Uye. Nah. Senggol dong, senggol dong, Bang. Nah, ini dia kenapa disebut dengan Ijong Kutang. Nah. Ini dia penyebabnya. Ya, yang penasaran segera di-screenshot, di-screenshot, jangan lupa di-tap-tap layarnya. Tap, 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 bantu, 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 tap, tap, tap. Capi dong, Bang, ya, capi dia semuanya, capi, mari kita berteman, saudara-saudaraku. Yang sudah memberikan harta karunnya, terima kasih. Tunggu beberapa menit lagi harta karunnya akan keluar. Ya, yang udah screenshot. Nah, ini kacang sudah nih. Apa bahasa? Kopi molah sumbang. Nah, nah, ini. Nah, dia, manset. Yang penasaran sama dancer-dancer nih, ada singa dan macan. Ini yang sebelah ini namanya singa, ini macan ini. Dan tutul. Paus, paus, paus. Pokemon lu. Paus, paus. Hah? Pausnya gak ikut ya. Anu no. Ayo no. Dahlia no. Weh, lain dia. Dia anu, dia kutang. Daniel. Request lagu Ikan Dalam Got. La ilaha illallah, dalam got. Bais balik. Titip lagu buat Bang Nasrun, judulnya November. Maggie Z, makasih, sama-sama. November Rain itu lagunya GNR dong itu. Mauq boye nian ane, alhamdulillah lapet langan gubuk aku lembe nu Juwita Lestari. Terima kasih Kak Dewi, salam kembali buat semuanya. Budaya, budaya seseh spektakuler. Widya Semok, sakit apa, Bang? Namanya tegeang namanya kalau di sini tuh. Widya Tegeang namanya itu, bukan Widya Semok. Batu. Nah, lu, batu. Batu. Pak Dukun, ini yang kau masih pasiennya. Tonyok katanya, sikat yang diguna-guna. Ada Pak Dukun. Engkang culture mata. Iya, unin arah cermata. Wala yang engkau panah air pasembu. Ho, ho, unin. Ndin tahu tapi ada tuh. Walang cadi, walang yang pacarmu, walang cadi, walang yang kau setan, walang ke persetan-setan. Hah? Anu lain-lain orang. Eh, gak bener ingatan anak kedua dulu. Iya. Mas Nasrul, apa nama FB-nya? Nasroel, Nasroel, Nasrul, Nasrul itu dah nama saya. Hahaha, Ijong beneran pakai kutang akhirnya terbayar juga. Iya, itu makanya dia disebut Ijong Kutang. Mbak Nia mana, Bang? Itu dia Mbak Nia lagi layu lelah itu. Kuih apa tuh? Bang Nas, lagu Sasak yang kemarin YouTube suruh bikin artinya. Oh ya, ini nanti teman-teman YouTuber kita kasih tahu yang ditranslate dulu buat teman-teman yang buat konten irama yang bahasa Sasak ya. Biar semeton-semeton kita yang di luar sana mengerti apa arti lagunya. Widya nggak ikut, nggak ikut ya. Mbak Nia cepat sembuh ya, amin. Mohon izin Bang Nasrul, saya mau kerja. Oh, semangat, semangat kerjanya Mas Roman, terima kasih sudah mampir di channel IQ. Widya nggak ikut, Widya. Timaq sakitnya laguq tetep sangkep mokoh. Waalaikumsalam. Yo, yun, yun. Widya sakit gara-gara Bang Ipul ya. Bisa dibilang begitu. Amin. Terima kasih. Oke, kita menuju ke lokasi perform kembali. Terima kasih semuanya. Kita perform lagi. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, nggih. Walang cadi. Ah, wah temangan ngupi apa semeton, naboh-naboh diriq mana side. Dan gawe. Nane lah, ngisi juluq side. Ma payung, aduh. Nah, ini Mas Arifnya ini diam di sini dari tadi nggak kemana-mana. Oke guys, kita mau perform kembali. Terima kasih semuanya. Saya pamit undur dulu. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.